Tanam ko ke Johar, good morning, sagun seta arap begitu ko tinggal blogger sagun daram kecil ka penapia asa in bes sega penapia ar bes sega tante ar indo pura kasi thona yama kadinya to pura tong ko te jen chaba hakana to ne to in ma atu sum heya kana to noa to inya jawai ora kana ar atu sum pe badai gya gej guri ko kami start hua ar bam gej guri lekan kami bai start hua kita first atau semua tuh gurih bun sama उसके बाद आगे से कमी तम गानुआ तो उनका गे ने तो तेहन हो सेता कोना के ब्लॉग स्टार्ट इन आर गे गurih कोना गे स्टार्ट या तो चलो तो आप पे वीडियो रे कंटिन्यू थान पे आर ये कोना मुझे तभी निहाती ñel पे तो चलो तो वीडियो ñel पे थे चेक को चिकाया neto gurih bala ko tende cabai na gotain gurih bala kya to neto utuin chondaya ar daka do marang thara ko isin le to enka single ko chaba kana ar ale do puru santale to puru santale isin le thano to puru sahan ma logon ke julwa logon ke ini jua to ona ge ayo mitain kanai din jula ma meli ai to ina om te baru bajana to ayo neto na jula kana ane to utuin chondaya Aten do utuy in baka kubi ko alu ko ar bengal ko utuy in to ito ne ayo sengkel julain kanai ar ito utu ko isin bara kate chala ale bird sek bhabi ale to una din porel heja kana ar bird ko bale chala agna ar on kan time re bale hiju ke disom ki bird ko le chala dale mente ane to do huru ko bar mena to bhabi ale Nyelage ale hulu ko buat ko le nyelage celaka da ko pere ya kana hulu ko celaka da rei ya kana sebanga onako nyelage ale matlab job ya kana sebanga ane to jotua isin basan ko tin cabai na ora anak kami hotin cabai na ane to bidai baju lo butar ke du pakana aron tera ayo du pakana da hakin jomnya ane to time huyuk kana ar sade kana ar una ramang kana jalo pe mana chura butta ko ke bai bere sana kana ima sokto ke ramain kana ar itu daka bai jomnya jitu itu nasta nyawa kana itu laga daka na tore bai jomin menia ane to chila ale bird direct to ayo chila lagi da ko jom bra kate hu tale bird mena gya santau to betai kri ale hole chila bird to itu tale bird le chila kana to chilo to be ape ale bird nyelte na ona tale bird meti na hul ko kor ka na ka tale hul gi odo ka aku da ke doi pura jobelen thana to santa kate odo ka aku ale da ar meti bale chila kana sangin bird Ketera marang kana ko ayo idi le bird harapan beri celak kana marang beti do khelte pura besto kana to bai hijuk kana ona kala disom da kate han kata le bird ona le kana e kana ta bocah se cebun mangge bang ki bocah sia ado ko casi ai o ko casi ata ona baiso kana Dongre tunarin ko casi anu ma ta ona ba minta hoi ona nah dole ir ki ada rinji kan kan kate oh so naliye ko budhi tale ne kinda bakin kami kena hari terni haram tale oh ado daka jendru ora binora oh haita ir ko caba ka pe oh oh budha dala jira jole minta nada dulu nyoba ay dala jome ama sana kami hata metelang imam tren tangki na logon to bale bijam ya hana puri to ma horho ka lem tene cira cida ban nyam ya nyam mi ki
Ni tali haram tali anu budi tu nuin tera. Hai. Oh ni ada celana lihat bu. Oh ale kena. Mana jiranya kau metala? Nak godi duduk nak mana dah? Nak godi duduk nak metala nak cina godi. Celaka menamain kulit mia. Ruah suku celaka menama. Ini mah tiga mana ya? Ruah suku jatuh tiga mana ya? Pura mast menama tu. Pura gaya tiga. Hai. Ada budi ke darah hasil kena cile kara rani ya pun. Data sui kena. Data dana. Oh dana sui kena. Ada hola ini ya kada bapla orang re. Onate je cite je. Onate bawudi. Hola bapla ini ya. Nah itera mesti tale buat. Nih han kata nado ira ka aku. Itu joto ke cabah ka aku. Santa mena. Santa huya kana kale odok baki kana. Ukur amra da tabon. Tala tala han aku re. Ayo dina gia. Antre batal coba. Nuan to odok huyu atale. To celak kena inyo huin dipila. To kicigan hulu mena to ayo hoi dipil lagi ne to odok lagi ne bare sen. To inyo kicing gol. Football खेल को चला कना बाबा रे जरी टंडी रे मेना फुटबॉल खेल पूरा हो को चला कना पता लेका तो चलो तो डाले चला लेंगे डायरेक्ट ओरार बन जापामा तापर रेंगे किरा दाका हम बन जम तरा काई नाश्ता ना ओना के जम कते हेज कना आ नई दे जम का दाका को जम बिया कना तो आयो दले बगी उठाया और किछि गन मेना हुड़ू बायडक चबा कना तो ना ओडक खतरा और मैं आपे तो चला पे मैं इंदे टाइम दिन चला बट खुन ले हेजना वाला छटना और मारा इंदे तो कोलन थाना सुक्रिल को गुआ का पिठो अना जे जम कना सुक्रिल पिठो हुई ना पलन 7 वर्ष kan foreign jom